publik. Tänane mängime teile siin muuseumis nüüd leidad igase raamatu peremees ja sulase järgi seatud pildikesi. On Kesk-Eestis üks eeskuutalu, kus elavad peremees ja perenaine. Tööd nad eriti teha ei armasta, süüa ja magada aga küll. Ja samat lähedad mõisast, oli mõisnik jälle minema kihutanud ühe veidi topaka sulase, kes noh, ei oskanud nagu eriti midagi teha. Või oli ta siis lihtsalt natukene kaval. Nii, esimese pildi nimi on siis uus koht. Vanamees, mine too vett, mul on juba tuli pliidi all, vesi aga varsti või keema ja tangud on vaja veel loppida ja no mine juba, mis sa ootad? Kõtt on tühi ja sulates kaablemise aid nakkas ka otsa saama. Lõõdäsi nüüd mõne talo, kus on siin tüüd ja mõne sendi tubakar oma katiini. Vahe, sealt mõtsanuga takas tule sõitsu. Ei tea, kas ütles, puskarit vai on mõni elämine. Mõne kae perra. Vanamees, tule ruttu, vaata, keegi tuleb. Tere ka pererahvas. Tere, tere! Ma olen kaugel tulnud ja jala oma väsynyt ja suu ka kuios, kas midagi juba saasid. No kui kaugelt sa tuled? Ma tulen sealt Võromaa puolt. Seal ei ole tüüd. Teil ei ole midagi pakkuvai. Sa perenane, mine tul külalisele keelekosutus. Tuttu, tuttu, mis ta on? See külaline nonna kondine. No mis ta on? No kyllä sä ikka treffasid õigesse paikka. No, joo siis. Se on jo vesi, õrut ei pakuki vai? No kyllä sä ikka treffasid õigesse paikka. Mis siin viga teenida? Meil jokas talu. Meil on ikka niisugune komme, kui teenijale leivaviljonem, siis kohe kahe käega. Ja minagi ütlen nii, jüriaanid kasvavad akna all ja grammofonid mängivad nurgas ja iga päev saad kohe liha süüa. No mis siis, et vahel merekalaliha? Ja kus meil oli mine vastu kartuli saab? Kartuli peadsid olid nii pikad, et murdamisajal ei näinud muud kui vane ja valge kõrvu. Sügise võtmisaegu ei saanud teisi muidu korvi, kui pidi korvi külili keerma ja kartulid sisse veeretama. Sa taivas küll, no olen ma siis õnnega kokku saanud. Tee mis siis piipu ka taabele. Näeme ka talle. Ahoh, teeme kaubad ja lööme käed. Siin ei oledki nii õukas kui kitesti. Kuhu Jüri Jaani siis häitses, et nõgõldab oma kõrgasuus. Kas nüüd kirgi lukan oma kinu kramavõnnik vai? No, ega tulud ei tulle visata. Sa perenaine too kauba kinnituseks ka midagi. No, küll ma ikka toon. Ossa, kus on lihaarisu piima sisse kukkunud. Mis ma ihnad? Ei no, ära siis kohe nüüd kära. Ui! Ärge ainult põhja peale tehke. Siit jätkub veel mitu pidu. Mitte? No ega siis nii palju ka ei saa. Hakkis midagi.
Eks ma ennud. Eks ma öelnud, et leib antakse kohe kahe käega. Lõpi ja paistus. Sa, kaug tehtud! Tehtu ja, mis sa siis siia nii kärts? Nautakse kohe pesta ka! No mitte pesta, mine vaastale sai tehtud. Tulev aasta lubasid üle öeldada, aga no, ah, see aasta käib küll. Lähme nüüd ruttu kõht täis ja lähme vaatame selle majapidamise üle. Ah, tule nüüd juba! Ah, siis sääne ongi su eskutalo. No kaemi, kaemi. Näed, siin on ait. Aha. Ja lähme vaatame nüüd selle lauda ja talli ka üle. No ja, iga päev antaks ikka liha süüa. No mis siis, et vahel merekala liha? Järgmise pala nimi on siilkuud. Aga lõunajal, tal pole vaja tööle minna ega midagi. Sina pead aga õigel ajal jalul olema. Tõus juba Sindrina. No sa oled hullem kui kubjas kukki. Tule nüüd ruttu kambrisse. Perenäleja pani toidu lauale. Viruta kõht täis ja lähme vaatame selle majapidamise üle. Viruta aga kõht täis ja ma lähen loomi toimetama. Siniks ajaks olgu juba sul tööle mintud. Siik on lava peal ja kaksides sinist putru, viikopsid ka kõrvad. No soost jood kõttu täis ei saa. Liha pidi ju edas sellis lava peal olema. Ja jahkas või merekala liha, otot ma toon sulle. Ei tea, kui sul pekikamad, kas saad nüüd tuubas. No söö kohe see terve siik ära. Saad südame tahedaks ja rammu kontidesse juurde. Et näin ütsin täikävin hakka. Ai, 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 pead uutma, enne ei tule jo kündmisest midagi välja. No mis hullu juttu sa nüüd ajad? Ai, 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 ei tea, kui nad seal kahekesi oleksid, oleks tal vast veel seltsiima. A vahest ka? Joo, joo. Oota, ma tooga juhu. Kaemi vast saa nüüd, et soolast su käest rohkem välja meelitada. No võta siis see ka. Ai. Tee ruttu, töö ootab!
Ei tea, kas ikka aitab. Avitas tuuruttu ja vaad uus silk. Tuuruttu on uus silk. Ai. Aga see silk olgu viimane. Rohkem mitte üks enam. No näed, saidi kõtusoppi varju. Nüüd või tööle ka minna. No toho, Purguline, mul loomad juba talitatud, sina vahid ikka veel toal. Marss tööle! Oot, vanamees! Ütle mulle, kus siit tünni peal neli äärmis silku on saanud. No! Jurile antsin! Sa oled puudel olakas, nii ei jätku kuigi kauaks. Aga mis ma teha sain, kui ma seal kõhus kaklema pöörasid? Kaklema? Mis moodi? Üks oli ilma peata ja teine oli puhtapoolik. Saa Sindrina tööle ruttu. Silgud sõudud ja vanamees hakkas poe poole minema. Vaja on ikka mõni uuema ja asi tuua. Et see vanamees alati sinna poe juurde läheb ja sinna ta jääb. Iga korda mingi uue või koleda asja välja mõtleb. Ja et see kõrts veel peab seal tee peal ees olema. Ei noh, tere. Jõudsid ikka siis ka lõpuks koju. No mis asja sa saad nüüd siis ära tõid? Ja kus sa üldse nii kauaks jäid? Petron! No ja. Soola Eeringa! See on vist küll mullune. Võtsu pudel! No see on juba puhtaralikamine. No, Petta oled sa saad nagu sa alati saad. No näita kus see tuleraud ja tael sul siis on. Sa loid muist ja uuematest asjadest midagi. Toho! See käib niimoodi. Sa heldus. See lendas tõrmede vahelt nagu kirk. See tuli väga äkki. Nende nimi on Tõhikõud. Aga kui ma tal tukast kinni võtan ja pigistan, katsugu kuhu ta mehe käest pääseb. Nägid sa? Sa heldus. Tuleb ja... Aga esimesega kõige ära. Selle saame kohe kätte. Sea sääre luu! Näed, seal on krants mulle jõuluda, et sinna tassin. Paar silguluid! Oh, sa kassi risu! Mis lõnga ots ja nael. Huvitav, kuidas see nael siis nüüd niimoodi. Huvitav küll. Vahepeal pole meil ühtegi külalis käinud. Mullu kadus ukse piidasest üks ära küll. Aga huvitav, kuidas ta nüüd siis siia? Ei tea. Vaata veel! Vaata! Kõlgid, sulgid, koolid, lusikad! No kuhu sa selle tikku siis ometi pestsin? Pistisin koogutaks. Anna siia. Näe Jüri, tule siia. Sul noorem silm. Joo. Tõmbasid tuld. Ja vaata, kuhu see vanamees selle ühe tikku ikkagi pistis. Siin ei ole ju midagi. See on ju tühi.
tühi, mis tühi? Sa loll vanamees, alati sa saab poest midagi tassi. Mingu eest ära. Ei ole need uuema asjad mitte konna kargamistki väärt. Maksa tema tükk raha ära ja muud ei saa midagi, kui mõned korrad sängi all tuld äidata. Tuled ikkud. Aga näevi taskur, äkki nad kohegi vaja. Järgmise peatüki nimi on hundid. Metsalagendikul on palju rohtu ja ega seda ei tohi raisku lasta. Oi ja või vaja veel kloppida ja... Metsalagendikul ilus rohi. Öösel mõisaarat ringe ei liigu. Peaks eri hobusega kõitsile saatuma. No jah, eks seda ja kui rohtu jääks ju oma karjamaal alles. Kõit kuri vai? Jüri, metsalagendikul on nii ilus rohi, et söövõ ise. Võta õige hobune ja mine metsa ööseks õitsile. Ilus õhtu! Kuulad mud kui linnulaulu, jobune mud kui sööb ja sööb ilusat rohtu. No vahepeal peas jääks magada ka saama, pikk päiv selle tagas juba. Sa heldeke, on need teenijad inimesed ikka laisad. See mõni tund üleval olla, ka asi, millest maksab juttu teha. Ja pealegi, tuname juba kolmapäev, siis veel üks-kaks päeva ja ongi peapäev käes. Siis maga kas või poole päevani. Ja, siis maga poole päevani. Aga praegu võtta hobune ja mine metsa. Seal mõtsalagendikul on nii kui nii hunte ka. Aga kus neid siis ei ole? Aga äkki nägema hobuse tuleva ka sinna. Kõrtse ja kirikusse nad omet ei lähe ju. Paistus, et peremis oma jorro ei jätta. Tule eks hobane võtta ja mõtsa minna. Kes tuu tõse tüüs püdis vai võõra vaivas väsis? Näe, siin sa lagendi kombid. Ei. Läks. Siin sa mõtsa lagendi kombid. Ei siin küll magama ja ei tohe. Ei tohe. Lähme, ära nakama. Oja, saigi täna raske päev selja taga. Puhu tuli ka surnuks. Oja. Väleh ju suur valge. Hants, kus sa selli küle ala põganud? Lähmi kaani kostu. Põgan ja... Ai jah, ommaki hundik käinud. Selle kuulse jah, läbi une pini haukmist. Ei tea, mis nüüd küll peremehele ütelda. Kumma kust vaid? Noh, kas hundid hobuse juures käisid? No kas hobune näidemannes käib? No kas nad ammustasid hobust ka? No ega essilite joht. No kus sa siis ise olid? Kus ma siis olema pidid? Saksamaal johtes olen. No kus siis Prants oli? Kas ta siis ei haukunud? Kas ta siis haugu? Muidagi hauks! Lugada ja kirjutada ta ju ei mõista. No too pagan siit võtaks. Sa nii kui inimese moodi enam rääkida ei oskagi. Kui palju nad seda hobust siis hammustasid? Kui palju nad teda hammustiva, kui palju nad teda... Mine rehkenda esil välja lakja handama seal praegu kivil maa. Sa Jüri põrgulide,
Sä olet meille niinkin paljon juba kaiuteen kitanut. Nyt minä otsin tyyniä kohe sirpi, kohe. Ja lähden trukkista leikkaamaan. No siin talo heilastanut sukkukin ja pohata. Kuule, Maali. No. Päivät on lühikeseksi jäänud. Kolm korda süüa teha võtab liiga palju kallist aega ära. No ja näed, ega Jüri ainult palja pudruga ei lepi. Ikka pane talle või silm sisse ja anna liha ja... Välja mõtlesin. No. Ütleme Jürile, et peame kaks sööma aega keskhommikuse ja lõunase korraga. No ja, või küll. Aga mis moodi see siis nüüd ikkagi käib? Ole vait ja vaata, mida mina ees teen. Peremis maatsa juba sirbid ka välja. Mis süüme nakkami vai? Suuli ka juba löövati kõtnud krompi, jah? No istu, aga istu laua äärde, jah. Siiku! Ammutame putru peale. Lonksapu piima. Siiku! Silku võisin nii rohkem. Ole vaik! Ammutame putru peale. Lanksapu piima. Silku. Putru peale. Lauksapu piima. So, keskhommikune söömine söödud. Keskhommaga on söödu, jah. Aga kõttu üks mind Jüri. Kuule, Jüri, sööks nüüd ja lõunasugi ka ära. Saab rohkem tööd teha. Kõtta on Jüri kõrvil. Ega pernane ei ihnada sööki rohkem lava peale panda ka? No, milles sul veel puudu saanud? Sööme ja. Võtame siiku. Ammutame putru peale. Ja lonksapu piima. Siiku. Putru peale ja lanksapu piima. Mul on vesi, teil on ja hapu piim. Tule aga vaikki söö. Võtame silgu. Putru peale. Lanksapu piima. Oho, lõunasööd ka söödud. Aga kuule, Peremis, kui võttes siin ette ja sõis jõdagi söögi ka pernasel ka vähem selgendamist ja... Ma lähen toon kohe siis pudru juurde. Ega meil see Jüri on õigenud ikkas. Aliku prestudem ve. No, soki täys. Aita tulle kyllä.
me silpun. Ammutamme puttun peale. Ranksappu piima. Silkku. Puttru peale. Ma pudor on täpä niinku sinitsen vai? Sai olla kakunakin millekin rahul. Ranksappu piima. Silkku. Puttru peale. Lompsakku piima. Soh, õhtuseik on lõpetatud. Nüüd tuleb tööle minna. Jüri, sa ei saa ka kunagi täis, aitab sulle. Kedagi ei ole kõik on läinud, kus on mu moosipurk. Käisin põllul! Jürit ei kuskin! Kas ta oli seal siis midagi teinud ka? Ei midagi! Aga sina, mis jaoks siis nüüd sina koju tulid? Oleks aga... võid ju ise ära alustada? No ma tulin ju Jürit otsima! No kus see Jüri nüüd siis sedasi? Jüri, ae! Jüri! Jüri, kus sa põrgulina oled, Jüri? Saabus hommik. Oh. Hommakust vai? Sa kuri vai mu pois, kus sa hulkusid, rukkis puha lõikamata. Pois puha kurat! Päevapalga võtta maha! Päevat sotsisime sind taga ja raiskasime oma kallist aega! Kus sa olid? No aga... Kust ei tuud kuulnud oled, et peale õda, kus või kineb tüüle mindas? No aga no, või eelav vanaima puud, masikid seia, illos päival. Jüri, sa oled ikka puhta lollakas. Keset ilusat päeva lähed vanaimale külla. No ja. Aga see või tähendab ka kõik kolm korda järjest või? Ei. Sööme ikka omal ajal. No aga nii või. A peremist sai eks nõnna pitend omada. Ja viimase osa nimi on siis Jüri valvab maja. Peremees ja perenaine on nii. Ja viimane lugu on siis sellest, et peremees ja perenaine leiavad, et koer on ka hakanud palju sööma. Koeralis on hakanud naisaks jääma. See palju augub vähe. Ega tast muud kasu ei ole ja ainult kausid noolid tühjaks. Jüri! Päeval võin ma ise valvata, öösel hakkad sina maja valvama. Ja vii krants metsa. Muidu põllud on tööd päevad lakas magada, aga palka tahad saada päeva ja öös. Ja palka tahad päeva ja öös saada. No tu krantsi võin ma küll mõtsa viia, aga mis tust haukmisest välja tule? Klants, kus sa oled? Tule mul kätti siia mõttu viia. No mine, kus sa saad? Eks sa tagasi tule? No, vananes, kogel mookel on valmis, tule nüüd söö kõht täis.
Oi ja, eks on seda saanud tööd palju täna teha. Kuli tuleb peale. Pane siis kaus sahvrile ära ja tee tuli surnuks. Mina lähen ära makama. Oi ja, õhtu käes ja. So, Jüri, õhtu käes. Käin, ja. Mine maja valvama. See kerge töö, kont ei murra, aga kui midagi kahtlas kuuled, haugu kõvasti. No ma siis haugu. Istu siin nagu tola, kedagi ei käi, oli jäde tükkis peale. Mis nohti? Mis juhtus? Kas vargad? Küle pidi haukse, matka haukse. No ja... Tubli valgur! Tubli muidugi. Mis sa vanames konda töösel? Väga edamas. Külemistets müüda, ma jälgi haukse. No ja. Sa vanavus asus et ise ei üri, et täna maja valvata või? Aga edasi! No kui seda rahvast täna liigub palju! Näed, päivi üleve. Vaja on tüüle minna. Avitas kirdad valvamist. Näed, aida ussed kõik valla alla ja... Kummine keesed südamed vahalutasid, neil kõmises taeva kumm jälgade all ja maani lehmisid juba.